Wij waren aangekomen bij ons volgende slachtoffer. Een man in het blauw. Ja, die beter ook hij heeft gekend. Ja, het gaat niet goed met deze man. Ook vind ik toch de fashionkeuze rondom schoenen matig in deze game. Oké. Iedereen heeft dezelfde schoenen aan. Er ligt weer zo'n gids, die zal nu op de zee Oh. An ABC guide. The murderer's Bij nu customary in Churston, signature, hè? covered in blood this time. Ja, hij is ook Sir Carmichael's redelijk throat was bebloed. cut. It's a clean incision, a professional murder. Professional murder. The gravel on the path has been sprayed with blood that covers a conical-shaped area, which starts at the body and becomes wider as it moves further from the bush. Oké. Meaning? Apart from the wound to the throat, the body is untouched. No cuts, no bruises. Ja. Dus, het gaat niet goed met deze man. Hier is iets in het gras. The vegetation behind the bush has been trampled. Hij is opgewacht, misschien wel. Zou kunnen. Het bosje The body zelf. is just in front of a bush. One of the only bushes in the surrounding area. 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 En dan hebben we En hier ook nog een mail. kleed met spullen. Die mail gaan we zo ook nog bekijken. Die vertrouw ik niet. Jab has emptied the victim's pockets and has laid out their contents on this piece of wax cloth. Nou, hier is een ring. A signet ring, very probably with the Clark family's coat of arms. Ja. Let us now try and get how Brent cells to work. Oh, nou, we mogen nadenken. What was his position when he was killed? Nou, waarschijnlijk bij het bosje in de buurt. Ja, die vorm van die spetter. Ja. En hij ligt op de grond. Ja. Head is back to the bush. Ja, dat lijkt mij een goede optie. Sir Carmichael had his back to the bush when the killer cut the Waarom throat we from die optie behind. krijgen nadat we die A ring hebben fatal gevonden, bullet weet ik niet. sprayed blood over a Geen range idee. of more than 1 meter. Let us now try and get Ah. how Brent cells to work. We mogen nog meer nadenken. Did he see his murderer? Head is back to the bush. Dus nee. Waarschijnlijk niet. Ja. Trampled Ja. grass behind the bush. Ja. En hij had maar 1 wond. Dus er is niet gevochten. Kijk, weer in één keer goed. Maar dan komt Jap. Have you finished, Poirot? Chief Inspector, many questions Nee, we remain zijn nog niet unanswered, klaar. but I am certain of one thing. Ja. Ja, die tweede natuurlijk. Ja. The killer has prepared his crime very carefully. Quite right. He must Even have known sir. Sir Carmichael's movements well to plan such an attack. Ja. Ja, theft denk ik niet, want die ring en portemonnee liggen er nog. The murderer struck with terrible savagery. Yes, blood flowed. It's the first time he's attacked a man. He armed himself accordingly. Have you spoken to the victim's family, Chief Inspector? I've spoken to the brother, Franklin Clark. I didn't get much out of him. He's yours. I must get the body removed. We zijn nog niet klaar op dat kleed. Eerst even naar de kleed. En daar ligt nog een portemonnee. Geldjes. Ja. En een Nothing appears paspoort. to be missing from this wallet. Een pocket watch. Ja. An Oriental dragon. It's an old piece, much older than the pocket watch on which it was fastened. En sleutels. It is pointless. Er ontbreekt 1 sleutel. Hier is nog een konijnel. Nee. This place is very calming.
Ja, jij lacht mij uit, konijnenhol. Het is gewoon een Is konijnenhol. niks. The sight is exceptional. It is easy to imagine that Sir Carmichael used to enjoy stopping here every evening. Dit is waarschijnlijk alleen voor de ego-punten. Denk ik. Oh, The hier sight hoort is die vogel bij. exceptional. It is easy to imagine that Sir Carmichael Hij used blijft to gewoon enjoy zitten. stopping here Zeg? every evening. Hij blijft ook gewoon zitten. Ja, we kunnen de vogel niet apart aanklikken. Nee, Dan zijn we hier denk ik wel klaar. denk ik ook. Jap, kunnen we nog wat... I had better go up to campsite. Oh, we moeten naar het dorp. En nog een vogel. To be honest, this inspector seems rather obtuse. I'm counting on your friend Poirot to catch my brother's murderer. Ah, here he is now. Please, Mr. Poirot. Mr. Poirot, this is my brother's secretary, Miss Thora Gray. Pleased to meet you, Mr. Poirot. Would you like some tea? Zij heeft ook zo'n draak Thank op you, haar mademoiselle. jas. I find it hard to digest. Zie je dat? There is something elegant about her. Die muziek klinkt wel veelbelovend. Understated make-up. She has good taste, except perhaps in her choice of jewelry. Please excuse me, I have to take care of Lady Clark. Nou, zo gaat er vandoor na onze observatie. It is not the right time. Nou, we kunnen niet rondkijken. Eerst die man. It is a once-in-a-lifetime opportunity to question him. My brother's wife is gravely ill. You will probably want to question her, but I fear that it won't be possible today. Er zijn understandingen. Of course, I Toch? understand. Ja. Someone set a trap for your brother. Who was familiar with his habits? Everybody knew he took his evening walk at 8:30, and that he always followed the same path. Oké. We houden het neutraal. Did people of the village know Sir Carmichael's habits? I don't know. It's possible. What were you doing last night? After dinner, I went to my bedroom. At 11 in the evening, the telephone rang. It was the police. I went to look for my brother. Dat is wat his favorite book is. Er heeft er niks mee te maken. Was it a dark night? It was a new moon. I took a lantern. So it was you who found the body. Yes, along with the gardener. Have you seen any er is strangers een tuinman. around the house recently? No. As far as I know, nobody has been near the house. Miss Clark. Oh, Lady Clark must have fallen from her chair. I have to help Miss Gray get her up. En dan kunnen we nu de kamer mooi inspecteren. Hastings, while our host is gone, let's examine the drawing room. But, Poirot, a gentleman shouldn't... I take full responsibility. All you have to do is to leave the drawing room door ajar and let me know if anyone is coming. Lekker hoor. Tijd voor onderzoek. Ja. Zie hem staan. It is an emperor. His place at the center of the table is probably symbolic. Weer zo'n draak, hè? A dragon. Allemaal draken. Maar ook eerder gezien, ja. Die ook op die tepel. Dragon, dragon, dragon. Het is wel een Sir Carmichael dragonige showed himself to be scenery, very ja. consistent in his collection's theme. A turtle. Ah, een turtle.
A tiger. Een boek. Comside Homicide's Private Collection. Collection. Purchases since 1920. The catalogue for Sir Carmichael Clark's collection. Lijkt me relevant. En een A pauw. crane? Hebben we de hele Oké. tafel geïnspecteerd? I'm not going to leave now. Oh, dat is weglopen, dat wilde ik niet. Wat hebben we hier nog voor een collectie? Paard. Een lepel. Bijzonder. Compass, point to the Een kompas south. is het. Bronze and magnetite. Han Dynasty, circa 210 BC. Purchased in Hong Kong 1935. Een kompas. Dat had ik er niet uitgehaald. Ik ook niet. Andere kastje. There are some very valuable objects here. Oké. Nog een ander kastje. Sir Carmichael's collection could rival that of a major museum. Een Major Museum. Hier is nog een kastje. En er wordt een sleutel in. Open it's maakkastje. Hier is nog een boekenkast. Ja, een puzzel. Ja, daar is een tafel in het klein. Ja. Weet je het nog? Turtle, the dragon, the crane and the tiger. Ja. I think I've already seen this motif somewhere. Hij keek naar de draak. Oh, ik moet ze draaien. Volgens mij was de crane daar. Wacht. Het gaat er ook om welke kant die draak naartoe kijkt natuurlijk. Dan moet ik even kijken. Die middendraak, zeg maar. Ja. Weet jij het nog? Nee. Ik heb er ook niet op gelet eigenlijk. Kijk, die middendraak die kijkt naar de turtle. Zie je, hè? Ja. En die turtle die staat met zijn gezicht gewoon normaal. Dan hebben we die draak zit dan links van het gezicht. En die kijkt naar het midden. Dan hebben we rechts de kraanvogel. Die zit ook met zijn hoofd naar het midden. En die onderste zit ook met zijn hoofd naar het midden. Ik denk dat we daar wel uitkomen. Denk het ook. Turtle, the dragon, the crane and the tiger. Ja. I think I've already seen this motif somewhere. Dus hij kijkt naar de turtle. The position of each motif is correct, Ja. but they are not turned the same way as on the table. Die crane kijkt daar naartoe. Die Die klopt niet. tijger kijkt daar naartoe. Die Nee. keek normaal. Nee? Volgens mij, die tijger moest volgens mij... Wegkijken. Zo ja. Oké. Oeh, ze gaan in achtste zelfs. Wacht, die draak. En die vogel. Oh, het gaat nog preciezer dan in kwarten. Volgens mij moet hij rechtop. Als in zijn hoofd, zijn hoofd aan de bovenkant. Zo. Ja. Nee, hij staat Nee, met... oké. Oké. Ik heb genoteerd dat hij met zijn hoofd naar het midden kijkt.
Maar dan is dit nog preciezer dan ik dacht. Oh, die kleuren kunnen we ook nog veranderen. Oh, dan moeten we daar ook nog op letten. Moeten we toch weer terug. Ja, daar staat in dat boek, die kleuren. Maar niet op tafel. Nee. Oké. Laten we even kijken dan naar de precisie van het hoofd. Kijk, de stipjes staan naar het midden. Zie je dat? Elk bord heeft een stip. Ja. Die staan naar het midden. En volgens mij zijn de stipjes anders. Ja, volgens mij ook. Maar die vogel kijkt recht naar het midden. Of zijn hoofd staat recht naar het midden. Deze kijkt recht naar het midden. Die draak kijkt recht naar het midden. En ze kijken allemaal naar het midden, behalve die vogel. En die kleuren staan in het boek, zeg jij. Dat vind ik knap, want we hebben dat boek nog niet bekeken. Welk boek? The cardinal points. This book could maybe help me. Each cardinal point is associated with one animal and one color. In the middle sits the imperial dragon, and out of respect, all the others are turned towards him. Oké. Each cardinal point. Dit is het. It is blocked. Oh, dat moeten we natuurlijk nu openen. En de andere boek kan ik niet aanklikken. Waar halen we de kleuren vandaan? Oh, ik ben dom. Sorry. Er staan gewoon gekleurde balk. Even schrijven hoor. Turtle, the dragon, the crane, and the tiger. I think I've already seen this motif somewhere. Nou, de turtle The onder. position of each motif is correct, but they are not turned the same way as on the table. Ja, ik denk wel dat die stipjes het is. Die stipjes kloppen gewoon. Ja. En dan moeten de kleuren nog. Links blauw, boven rood. Rechts wit, onder zwart. Oh, dit is natuurlijk wit. Je moet helemaal doordraaien, onder zwart. Is dit niet wit? Ja, maar nu is die gele. andere ook rood. Is dit wit of is dit? Ja. Nee, is meer groen zelfs. Oh, die onderste moet zwart zijn. I think I heard a bang. Ja. Could it be this cupboard? I heard a bang. This is interesting. Messen. En een brief. En een These mes op daggers weg are is. only ceremonial weapons. I They do missed not the think mess. that the crime weapons Yeah. here. En een brief. Ernest Logan, MD, Brighton Cancer Institute, 201 Dusk Road, Brighton, Sussex. To Sir Carmichael Clark, MD, Comsite Churston, Devon. Brighton, 1935, January the 5th. As a man of science, I owe it to you to be completely frank. Lady Clark, your wife is suffering from a Het gaat generalized niet terminal goed met Lady cancer. Clark. I confess I didn't suspect anything like that during the first Dat is exams. de conclusie. But with the test results I have received today, there is unfortunately no place for doubt. I estimate that Lady Clark's life expectancy is no more than 1 year. Hospitalization would not help in her case, so I advise you to keep her at home and provide her with as much morphine as required to ease her last moments. Yours sincerely, Ernest Logan. Het gaat niet goed met de lady. Ja. Here's Miss Gray. Sorry to keep you waiting. Lady Clark's condition requires regular care. I believe you want to ask me a few questions. Nou, laten we haar ook een vraag stellen. Indeed, mademoiselle. This porcelain is remarkable. Is it old?
It's about 3 centuries old, I believe. Wait, let me find the reference. Staat in dat boek. Ja. Nu kunnen we haar begluren. She appears to be very flustered. Ze heeft haar broodje afgedaan. Zie je dat? Lipstick removed. Quick breath. Die dragon broodjes weg. Klopt, ja. Dat is gek. She's unable to hide her emotion, and her makeup has been disturbed. Ah. I think that this young woman has just been kissed. Oké. Here? Teapot with black dragon, Gangxi period, end of the 17th century. It is a rare piece with unusual colours. You have a good knowledge of art history. Acquired while working with Sir Good knowledge. Carmichael. Zij leest voor uit I het used boek. to help him manage his collection and choose his new acquisitions. Oh. Ik denk de onderste maar. Ja. Did you have a good relationship with your employer? He treated me well, and I am sorry for his death. Have you seen any strangers hanging around in the past few days? No. Nobody has been near Comside. Laten we naar haar versie vragen. Tell me what happened last Kunnen we night. kijken of ze After liegt. dinner? Well, I did some sewing and then I went to bed. I was woken by the telephone at 11. I heard Franklin Clark speaking with the gardener. They left with some lanterns and Wie is dat they die found the gardener? body. Ja. Nou, laten we de eerste stellen. Ja. What are your feelings about Franklin Clark? What an odd question. Of course I think he's a good man. He's energetic, nice, very sociable. Miss Gray, if I may be so bold, please do not take offence. My friend has rather unusual methods, but all he wants is to find the murderer. Yes, I understand. I must rest. Please excuse me. Ze moet rusten. Earlier, you asked me to watch the living room door for you. I don't wish to be indiscreet, but sometimes a gentleman stumbles upon a secret without intending to. That is sometimes the case. And I saw Franklin Clark kissing Miss Gray at the foot of the stairs. Do you think this is a common occurrence? No, I saw emotion, intensity. I think it was their de first eerste kiss. Well done, mon ami. Well spotted. However, I don't think I completely understand this business. Why did Sir Carmichael not defend himself? He appeared to have been active and strong. The murderer did not give him a chance. Let us try and reconstruct the scene. Ah, de reconstructie. Daar gaan we weer. De reconstructie. Sir Clark is taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. Ja. Hij wacht. The old man walks quietly along the graveled path. Hij wacht. Ja. He then passes the bush and continues on his way to the house. Oh nee, wacht. Hij gaat natuurlijk daar de zee bekijken. Dat No, had ik aan Sir moeten Clark klikken. used to gaze at the sea. Let us think again. Ja, ik heb het fout gedaan. Veel lekker. Sir Clark is taking his customary walk. Hij draait zich om Our hè, naar de killer zee. is hiding behind a Ja, bush. dat klopt. Dat, Met had zijn ik- rug naar dat had ik de aan man. moeten klikken, ja. The old man walks quietly along the graveled path. En van hier draait hij zich om. Then he turns towards the sea to gaze at it. Ja. En dan valt hij aan. From the left of from the right? Dat Ik heb weet ik geen niet. idee.
Hebben we daar bewijs voor gezien? Moet ik even kijken. Het bloed spreide naar rechts. Dus dan valt hij aan vanaf links, denk ik. The killer leaves his hiding place on the left-hand side. He walks over the gravel on the path. The noise alerts Sir Clark, who turns around. Dus het is rechts. No. Sir Clark was attacked by surprise. Ik dacht dat ze bedoelde, hij valt aan vanaf links. Ja, dat dacht Niet, ik ook. hij loopt Ja. op het bosje heen. Ja, dat dacht ik ook. Sir Onduidelijk Clark is omschrijven. taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. The old man walks quietly along the gravel path. Then he turns towards the sea to gaze at it. The killer leaves his hiding place on the right-hand side. He approaches silently over the grass. Ja. Cutthroat. Then he throws himself on his prey and cuts the poor man's throat. He then lays down the ABC before leaving. Everything appears to match the crime scene, Moshe ABC, Hastings. hè. That is exactly what happened. Een rare man. Ja, inderdaad een gekke man. Is dit onze dader? Hij heeft bloed op zijn shirt. Ja, zou kunnen. Oh, just a minute. I'm Hij getting heet dressed. ABC. Alexander Bonaparte Kust. Lekker, ABC. hoor. Mr. Kirst, have you recently returned from Churston? Ah, Yes, indeed I have. Have you seen the papers? And to think that you might have rubbed shoulders with the killer. Imagine that. Mr. Kirst, are you all right? You don't seem well. My apologies, my throat is burning and my head feels heavy. It's ever since the war, you know. Since my injury, my head has never been the same. hij is het. Ja. En nu? Ook nu weten wij meer dan Poirot. Ja, dat klopt. Poirot, it's a pleasure to be with you again after all these years. I looked for a gift to thank you, and I found this propelling pencil. An authentic collector's item. You spoil me, mon ami. And you more so by sharing investigations. Do not underestimate the help you are to me, Hastings. Intellect is not everything. There is also goodwill, and you are not short of that. Later, I will ask you to help me tidy up the room and bring some chairs. Our guest will be here soon. Gasten. Ah, is Thora Grey coming? Naturally. She is a fascinating young woman, n'est-ce pas? Oh, come on, Poirot. I'm a married man. And Miss Grey has already been courted by Franklin Clark. Poirot, our guests will be here soon. We must prepare ourselves. I should take advantage of the silence to Zijn examine them. alle verdachten van alle zaken. Een modifiable object hebben we. Die pen. Handje. We halen de hele pen aan elkaar. Veertje heb ik eruit gehaald. Oké. Een nieuw spring. Dan gaan we iedereen bekijken. Is dat de bedoeling? Denk het. Nee, ik kan niemand aanklikken. Kunnen we dat wel? Observe everybody. Veertje. Nee, ik kan hier niks mee. Oh, nu wel. Ja. Klik, klik. Nee. Kan niet. Klik. Ik wil klik.
kan ook niet weg. Hoe stellen ze het zich voor dan dat wij observeren? Dat weet ik niet. Er staat boven in beeld blijvende pop-ups komen. Misschien heb ik heel veel achievements gehaald en moeten we daarop wachten. Dat zou ook kunnen. Ik kan wel hieronder blijven klikken. ik ben ook niet hier. Maar nu kan ik klikken. Ja, maar hier kan ik dan weer niks. Is dit een bug? Observe everybody. Dat kan ik niet. Klik, klik, klik. Kan niet. Klik, klik, klik. Is dit een bug? Ik hoop het niet. Oh, hey. The song says, "Sometimes I love a blonde who comes from Eden by way of Sweden. But I am not sure that this blonde is an angel. Sometimes I love a brunette, sometimes I love a blonde. That's what the song says." Dit is de hele observatie. Oké. En die twee. Donald is always on edge. Hij heeft een wond. Shaving cut. Tense hands. Dark circles. Hij heeft slecht geslapen. Donald Fraser is very nervous at the moment, even if he is trying hard to control himself. She appears to have taken more care with her appearance than the last time. Ja, dure parels. Dure oorbellen. Goed gemake-upt. She's looking at Mr. Fraser out of the corner of her eye. Nou ja, Did she make corner of herself the eye. beautiful for him? Hele hoofd is weer gedraaid. I should concentrate on the others. Oké. Die man. Franklin Clark always seems at ease, regardless of where he is. Something that's unique to people who travel. I hope to concentrate on my guests. We hebben iedereen gehad. I wish to thank you all for coming. I wanted to bring everyone close to the victims here in order to unmask the murderer. Get to the point, Mr. Poirot. What do you want from us? Nou ja, Gewoon de eerste, denk ik. ja, altijd eerlijk zijn. Waarom ben je hier? You are an intelligent woman, Mademoiselle Barnard, and I'm sure that you have already understood my intentions. You think that if we put our heads together, we might come up with something new? I am convinced of it. What I ask is that you search your memories. The murderer must have left some trace. Yes, he must have prepared his crimes very carefully. Tout à fait. He did not get to Bexhill at midnight in order to strangle a young girl whose name by chance starts with P. Must we go into that? Ja, we zijn meelevend. Ja. No, of course. Not if it makes you uncomfortable. Come on, Mr. Poirot. I imagine we all feel terribly uncomfortable about these murders. It's true. We've to catch the killer, not be spared the gory details. Mr. Fraser, please get a grip on yourself. Well, I want to help you, but I don't remember anything else. Nothing I haven't already said. And you, Mademoiselle Barnard, did your sister say if she was seeing another man? She never would have told me.
waarom niet? Why would she hide the fact from you? Betty knew I didn't approve of her behaviour. Her flirting was spoiling any chance she might have had. Tell me, mademoiselle, what did you talk about with your sister? Silly things. Her new dress. She wanted a pair of black stockings to go with it. Mother bought her a brand new pair. The day it happened, she was crying. Dit wisten we al, toch? And to think that Betty never even wore them. Poor mummy. Your sister used to sing, I believe. Did she ever perform in public? She dreamt about it, but she had a very bad cough. It troubled her greatly. She had to cancel auditions and miss lots of opportunities. A pity. Yes, she sang well, but that doesn't tell us much about the murderer. Want wij zeiden bij de tweede al, In any case, we keelproblemen now was have een enough information ding, to draw up a relatively klopt, precise ja. psychological profile. Let us now hè. try Dat je and keel get wordt our brain doorgesneden is ook wel cells een to work. keelprobleem. Dat is inderdaad wel problematisch, ja, op het gebied van kelen. Kijk, is de killer clever? Methodical, crimes meticulously. Dat is blijkbaar niet wat we zoeken om het slim te maken. Deze. Carried out to perfection. Dus hij is slim. Ja. Is he sure of himself? Ja, dat lijkt me wel. Ja, ja. Ja. Self-confident. Een seducer, ja. Blijkbaar. Does he like trains? Goeie vragen. Goeie vraag. Is hij impulsief? Nou, nee, hij is methodical. Is hij generous? Ja. Hij geeft elke keer een aanwijzing. Precies. Hij zegt, it was me, ja. Ja. So, ladies and gentlemen, we can now surmise without too much risk of error that our adversary is calculative, sure of himself, a seducer, of outstanding intelligence, that he has plenty of self-control, and that he likes railways. It's a good start. Other meetings may be necessary. I hope that you will be able to come back again. Ja. Well, it's just that... Zij weet iets. Ja, we gaan het vragen. Ja, wat is er aan de hand? Is something bothering you, Mary? Well, Mr. Poirot, you see, I don't know if I can come to London just like that. It's normal that people helping with this inquiry should be reimbursed. Starting with you, Miss Drower. Please allow me to pay for your train tickets. Oh, sir, I cannot accept. But you must. Mademoiselle, I may not be rich, but my brother left a fortune which will be mine. Mr. Clark, that's very generous of you. Well, someone has to foot the bill. Mr. Poirot, would it be possible for you to come back to Devon? Lady Clark has expressed a wish to see you. Ah, We'll adjust her medicine so she'll not be too Zieke vrouw. drowsy. Ja. But of course, I shall come the day after tomorrow if it is convenient. Thank you all for coming. We will meet again soon. The meeting was most fruitful. Really? Hastings, I believe now we have everything we need to find a common point between the victims. Now it is time for us to use our grey matter. ah. Let us now try and get our brain cells to work. Daar gaan we. What do the victims have in common? Keelproblemen. Cough medicine. Donald was violent. Miss Asher had a violent husband. Keelproblemen. Betty was seeing other men. What do the victims have in have in common? Ik denk, keelproblemen. En? Weten we niet.
gewelddadige mensen hebben we ook. Mhm. Oh, hij is een famous dokter. Kijk, Ja. throat afflictions. Ik zei het al bij de tweede zaak. The first two victims suffered from bad throat, and that was precisely the specialty of the third victim, Dr. Clark. We have a lead. It would pay to take a closer look at the medical records of Dr. Clark's patients. Ja, precies. We'll zo. do so during our next visit to Churston. I will do it myself, mon ami. You must remain in London just in case ABC sends us another letter. Very well, as you wish. Ja, terug naar Churston. Thank you for coming, Mr. Poirot. Lady Clark is waiting for you in her bedroom on the first floor. Please excuse me, I cannot stay for the interview. I have to take Miss Gray to the station to see our lawyer in Torquay. Gaat ze op vakantie. Of leaving her job, dat denk ik. Are you leaving Churston for good? Miss Gray very kindly stayed with me to settle my brother's affairs, but naturally she prefers to find a position in London. Ah, très bien. I'll be absent all morning, Mr. Poirot, but the nurse is coming soon. She's to ensure that the dose of medicine doesn't make our patient drowsy. Thank you, Mr. Clark. Have a nice trip, mademoiselle. Nou, daar staan we dan. Dan stel ik voor dat we hier weer een aparte video van gaan maken. Dan hebben wij nu, dan noemen we dit gewoon Churston Daytime en de volgende Churston Nighttime. Lekker hoor. En dan zien we jullie graag in de volgende. Groetjes. Joe, joe.